E pūmau tonu ana ki te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori, i te ata nei i āta whakarewatia atu ai e Te Kūnenga ki Pūrehuroa tētahi kāri kawhe kei roto i te reo Māori, kia taea ai e te marea te tono kawhe i ngā toa i roto i tō tātou reo rangatira. He mea rangahau te kaupapa nei e te whare wānanga, me te aha, ko ētahi o ngā kupu o runga i te kāri nā rātou anō i hanga i te kore kupu Māori ake. Heoi, he kaupapa tēnei e tino tautokohia ana e te marea o Te Whanganui ā Tara. He kaha tautoko mai ngā kaimahi me ngā, me ngā tauira o tēnei o ngā whare wānanga. Ka tino kaha rātou ki te whakahua i ngā kupu pērā i te kupu kaputino, i te kupu moka, i te kupu rate. Ahakoa te rangatira mai o te whakaaro, Tārorerore tonu ana ngā ārero o ēnei ki te tārai kupu Māori. He mōwai maku. Maku?